adjournment ndi process imene majaji amagwisa ntchito akafuna kulemera. Milandu ya mada kuba mabiliyoni amayika adjournment mwadadala, akutoganizidwa kudwala mboni kusowa. Kumawe kuno mbava zikafuna kuyimisa milandu zimathamangira kwa jaji Kenyatta Nyirenda. Nkhani ya leader of opposition 2021 na Nkhumwa anapita kwa Nyirenda osachedwa chimwendo banda. Justice delay imabweresa mwayi wa corruption. 1993 Muhammad Kulesi ndi kampani ya Royal Insurance, 26 years no judgment. Kuchikwawa Rolf Patero ndi Press Corporation amalimbira na kampani ya Prescal Limited. 2003 chigamulo chinabwera 2022. One senior judge akukhalira 30 judgment, ena akupanga retire milandu sanaweruze. Koda akudikira chani? Nkhani yayikulu ndikatangale akakhuthira ndalama amabwera ndi zigamulo zopusa. Mwachisanzo mulandu wa Finance Bank unalowa liti mu khoti. Majaji atenga nthawi yayitali bwanji asanaimve. Nanga ndi chifukwa chani incompetence ya makhoti ikuperekesa boma. 2002 kunamveka nkhani anthu akumatenga ndalama ku Finance Bank pogwisa ntchito macheke akuba, amagulisa forex kwa mwenye anzake. Inu mukudziwa kuti dziko lilonse black market ikachuluka ndalama imasanduka chizude, komanso madollars ogula petrol amasowa. Mwenye ameneyu anasegula makaunti a fake kumazembesa forex ku India. That was breach of Banking Act of 1989. Reserve Bank sikanachitira mwina, analanda license, anapasidwa judicial review, koma iye mwakufuna kwake anatseka banki. 2013 anabweraso ndi kutsegula New Finance Bank Limited. 5 years later anapanga losi ndi kuyigulisa ku Nedbank. Ndiye majaji akuganiza kuti banki imeneyi ikanawina chikhalire icho in real life, anapanga losi. 2010 anayitsekaso ku Zambia mpaka anayigulisa 2016. Ngati apeza profit ndi chipepeso chimene apasidwa ku makhoti. Kalekale kunali mbava zokuba ndi mfuti, koma lero mbava zoopsa zili ku makhoti. Akumasowa misonkho kugwisa ntchito judgment. Mupite ku prison, ena akuserva 10 years milandu sanagamule. Akuti injunction, adjournment, this and that. Potuluka anthu amene wadzasumira boma ndikulandira chipepeso chifukwa munthu anaba nkhuku mulandu wa 2 years koma kukhala ku ndende 5 years. The problem is judge. Finance Bank pali mafunso ochuluka. Kodi mulandu umenewu unalowa liti mu khoti? Mundikhululukire kuti zipolopolo za nkhondo imeneyi zakupwetekani pakudikiritsani ma filling station. Taonani mulandu wa Kapwiti Banda analandidwa famu ku Mchinji 1970. Khoti linachedwesa chigamulo, anamwalira 2015. Then judgment inabwera 2025. Kupatula Kapwiti Banda pala anthu ambiri mupite ku industrial court, anthu akulephera kwanda ndalama zawo. Makampani kumangwa khomerera mulandu wa 1997 munthu mpaka anamwalira osandira magraduate. Nkhani yake ndi majaji achinyengo. Majaheni Gondwe wa Kurumpi analandidwa katundu munthu munthu. That was 1982. Munthu anali ndi zigayo, mashopu, mafamu zonse analanda kamunthu. Zaka 44 aba yake akuyenderabe ku khoti. Ndiye timafunsa kuti ndi chifukwa chani uchitsiru wa majaji ukupwerekesa boma. Aboma apereke 5 trillion chifukwa choti majaji amachedwesa mlandu. That is nonsense. Ndalama imeneyi majaji apereke okha chifukwa amene amachedwesa mlandu umenewu si Professor Peter Mutharika, ndi majaji amenewo.
and now akubwera ndikubwera kuti ayi mlandu umenewu tiperekeni misonkho ndalama zokwana 5 trillion. That is nonsense. Choyamba tisanapeke ndalama mutipase mayina amajaji amene amachita delay mlandu umenewu adi judgment injunction. Mukuzolera kwambiri ku makhoti mlandu munthu wa Bankuku adi judgment wamusiya ku remand akhale kumeneko zaka ziwiri kena kamuyike chigamulo kuti ayi amene akukhala chaka chimodzi. What about the 1 year imene wakhala kumeneko bwema lipepese? That is nonsense. Ndetu kunena kuti malamulo asinthe. Jaji amene akuchepesa milandu azilipira chipepeso. Pamene ndikunena pano statistics ikutiuza kuti industrial court, magistrate, high court, supreme court kuli milandu imene kudikira judgment milandu yoposa 1400. Komatu milandu inayo 1993. Nakupasani example ya Mohamed Kures anali MP wa UDF kuzomba malosa. Munthu ameneyu anasumira Royal Insurance Company 1993 koma judgment sinatuluke mpaka lero. Akuluakulu ni ndambo mozimira moto. Moto wetsa Chakwera kulibeso dambo lina koma Peter Mutharika kulibe. Ndio iwali biza kuti wakula wakula ndio kalamba. Kodi ife tifuna iwazi kanyamula miyala? Tifuna akalime ku munda wa munthu? Tifuna akalime ku munda wa Chakwera? Akachite ganyu kwa Chakwera? Inu ya accomplished constitutional lawyer kwa America tinali modzi. America imakudziwani, Britain imakudziwani, China imakudziwani. Ndeti dendaula kapu kwa chabe. Ulendo uno siri kwazo pusa yani. We have read the lesson. Munaba boma 2020 majaji mu. Lero ndumbo nokwani. Maloya amemuna kuisa nchito. Majaji amemuna kuisa nchito kwa 3 February 2020. Lero somwa kuisa nchito 2026. Same date, same month. What is that? History is the best teacher.